sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Heto na! Heto na! Heto na! Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige, diretso na kita. Webes ngunyan, Diyos marhay na aldaw, St. Jude. So, gabos na devotos tabi dyan ni St. Jude. May pagkakataon makapagpasalamat kay St. Jude dyan sa Lapu-Lapu. Sa St. Jude Church, tabi ano? Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na nag-imbitar mag-iriba-iba kita kasabay enot siyempre ang paglaom na yaong kamo nagdiretso ang dakulo nag-arantabay. Sagkod na kitang 10:30 nin pagkaudto. Balik na kita sa normal programming pag Huwebes. Katuwang ko dyan sa luwas ang news team. Sa panginot ni Pading Jimmy, Chief Jimmy, siyempre kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Ann, si Joshua, sa Manibela si Henry Mata. Sa control technical yaon dyan, Pading Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Job. Dyan sa Dap-Dap kan Legazpi City, the home of Senyor Santo Cristo. Mantang sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. News Direct Mar sa newsroom, katabang dyan si Angel Mustaza. Pagkatapos si Jen Matthew Balyaran. Igwa man kaming news portal sa internet. Anyaon dyan Gmos Barrios, katabang ang news team. Siyempre, Thresia Marilitana. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Sige tabi, standby all units ta kahurunon taman mo na si Dr. Cedric Daep mantang may bakante sa oras. Sir Cedric, good morning tabi. Morning tabi Pio. Opo, good morning sa Gabos. Happy New Year. Happy New Year tabi Sir Cedric. Inoton ko po tabi igo ba ganing linog duman sa Japan. Halo 7.6 ito. Habot taman mag-correlate ning kung ngunyan ka nakaaging bago magbagong taon may nagbutwa duman na or fish. So gari dara kulaon bagang espada na sira narlabaon sa may sa may Ligaw, sa may Punta Almara sa West Coast kan Ligaw. Sir, sa indo sa kunyan, sa indong scientific na susubaybay as in pag-aadal, igwa kaya nin mga nagasabi na parang bad omen daw yan, igwa nin maabot na kalamidad, either typhoon, bagyo, baha or what. Sa indo, do you take it into serious consideration? Naroon ka na mga obserbasyon tabi, Sir Cedric? Pio tabi Pio, saro yan sa mga pigo-obserbaran. Kung may mga paabot na kalamidad, apera kang scientific monitoring kan mga instrumento. Ikaw ang mga scientific na talagang pigo-obserbaran man ang behavior kan mga hayop, sira, kasi diba pang nabubuhay sa kinaban. Dahil lanta, sila ang mas sensitibo sa pag-monitor, pagmanman o makamati kan mga sitwasyon ng mga abnormal. Ay, oho. Igwa kayan tabi, sir, iyan na sa indang, iyan na piga paabot mo na parang logical basis, conclusion. Igwa kaanin mga nagbutwa na mga basehan na pag-aadal tabi, Sir Cedric? Ako ako iyan. May mga documentation sa ko kaiyan sa paglibot ko sa bilog na kinaban. Tapos hindi sa Pilipinas. Manungod sa mga obserbasyon pagkatapos mga talagang na-obserbaran na pigagamit kan mga residentes pag may kalamidad. Arog baga sa Marinduque. Ngayon ako duman, ang saro sa mga naistorya sa kuya, nastinda, kapag may bagyo, pigbabantayan ninda ang ikos. Dahil pag ang ikos luminawas sa arong, masabay sinda kung saan magduman,
tamado man yan sa salbadong lugar. Tapos ang binayaan na lugar kayan, pwedeng magaba na nangyayari talaga da sa Marinduque. ICOS, movement kan ICOS. ICOS. Oho. Now, Pagkatapos, susunod man sa mga pag-aaral, pag may linog, pag may paabot na linog, hindi man ako man ini sa China. Nag-aaral ako ki earthquake and urban development naman sa Shanghai. Pero sa mga pag-obserbaran ninda, apwera kang instrumento na yaon ninda pigbubugtak sa mga kuweba o mga tunnel. Ang paghiro kan mga kino, na iyan na kino sa linog, saro yan sa pag-obserbaran ninda na iyan na kino, pwede ko man iyan sabihin sa experience ko man digdi sa apsi mo ka nag-riming. Itong riming na ito, may suminakatidi sa pinakaitaas na agihanan sa may PHO. Nadako lang kino. Niya ako dahil pag-iroon, obserbaran ta. Dahil naghali habang nagbabagyo sa riming. Tapos mga alas 6 subang uminali na, iyo man ito sa pagpun kang paghupa na kang baha. oy, ano, okay, talagang igwasin na nin distinct characteristic na parang da isa to sa humans na na-detect ninda ang posibleng maraot na sitwasyon ng panahon. Iyo arang magkakansuloman sa Phuket, Thailand. May documented man duman na pagsiro kang elepante. Na so itong nasa pamilya na may kaibang grade 5 na aki na nagkakararigos duman sa beach. Dahil ininda nagsiro so elepante na garong duminalagan papaharayo. Sabi kan aki, we learned this from our school that the animal will go to the safer location after the earthquake. So pagkatapos kang linog, nahilinin na sa elepante na minalagan pa silang sa bulot, suminunod sinda hali sa beach. Nakasalbar sinda sa tsunami dahil sa pagsunod sa elepante. Iyan so great quake dumang kay ito sa Phuket, Thailand na sinundaning matinding tsunami. Yan, no. Maski hindi sa to, kung mga hayop, hindi sa tuya sa mayon, kung naputok iyan na talagang delikado na, kung mga hayop dyan, taka 1993 eruption, ako dyan na nagada na baka tapos mga karabaw. Kung buhay ito, dahil ito magadaan, dahil aran niyang maputok, maharayo siya sa location kang Piligro. Okay. Now, we go back duman sa Orphis. Ta siyempre, ini bago pa mag-New Year, tabi Sir Cedric. Maski nga baadan iba, dahil naman haloy na ngayang istoryan. Last week pa kan December, natatapig bubuhay na naman dito dyan ni Cedric, buda ni Pio. Ining Orphis na inigulpis so nagburuto ka sa internet man agad na talagang signs ganing omen. Iaaro ka na mga kwan, pag minabutwa, ano ang kunyan? Anong kumbaga lead time na minaluwas man agad na may igwan ng maraot na panahon na nangyari? Ang sa mga sira yan, adi sabi Pio, Yeah, sira nalabaon Orphis, nalabaon dakula, garo Iyo. ispadang dakula. ining mga sira kayang ini, kung minsan, ang paghiro kayan, bako man, pwede man related sa paghiro kan dagat, kung may nadangusin ng abnormal situation sa Irarom, pwede man iyan. Pero kadaklan kang paghiro kan dagat sira kaya, kung nag-change ang temperature, Oo. Dua yan, sa pag-aadal, nag-change ang temperature, nag-init, malipat siya. Siring mga kampati, ngayang nag-init ngayon digdi, kaya yaraan dyan ang patingon yan. Nagaling ngayon sa Pacific Ocean, naglipat niya duman sa ibong na mas mainit duman ang temperature. Kung sabihin, kung hayan ang mga pating dahil mas mainit ang temperature dyan, diyan pwedeng magkaigwa kipag-develop kibagyo. Nawarm ang temperature kan dagat. Okay. Duman, yan ang pwedeng sign na pwede nga yan magpupuon na mag-develop ang bagyo. Nako. Dahil warm ang sea surface temperature. Ngayon, pag abot pa duman sa linog, ang sa linog kaya sabi Pio, ano yan, immediate, mga seconds na ang observation mo sa hayop. Kaya ito gayon na suduman na aralabang sira dyan sa 3rd District, baka daing connection duman sa paglinog sa Japan. Oho. Duman, pwede kang i-connect na duman sa paglinog sa Japan. Kung may nahiling silang talapang na sa despite na napakainit ng panahon, sige sa nagkaroon mga takot na nagdudulag, na dahil magpidulagan, araw kan manok na experience siya kung kan paglinog kang 4.9 quake sa epicenter dyan sa Iriga. Nasa sipukot kami kato ni Romel, biglang may naglayog na manok na dahil man kinatatakutan. Nagsabi ko, pundungan, ngungan niya ko, Romel, taga niya, karoon niya ko.
ilingon ta daw ang manok makaskaso pero iniling mi dahil man kinagbubukod. Oho. Dahil pang 3 minutes, dakulo na sunod sa text ko, makusog ang linog, tinding namas yan sa Ligaspi. Ay, okay. Sige, di talaga palang igoning kuan parang natural ining koneksyon ining mga o paghiro-hiro kan mga animals ining weird behaviors ano. Maski sa Bagyo, kaya dyan sa Mayon, tapos sa Bagyo, ang pig-obserbaran ko, bako asa na ining scientific instrument. Pati animal behavior, pigagamit niyan, tingaling mag-validate ng observation sa scientific instrument. Now, itong suduman sa nangyari sa 3rd District sa Mayligaw, itong pagluwas kan mga offrees, what would be your advice sa publiko? Tara mo naman sana sa internet baga, manlain-lain ang minalaog na ideya, salmog na ideya tabi. Ano sa Indokaan, officialmente tabi sa APSEMO? Bakit itong pagluwas ka ito, yun na ito sa sign na mabago na ang panahon ta na pag sa hali sa oran baka posibleng maglaw na kita sa mainit na panahon. Mayan baga mainit na panahon tabihirang oran pero data yan kikonklusyon dahil lang tabaka nasa transition period kita kang maghali sa sobrang lipot na mabaliw na kita sa mainit na temperatura sa dagat pero di nangangahulugan na ang lipot mawawala na. Oh, okay. So talagang pig ko niyan pala nindo yan pig di take into serious consideration man ano tabi sir sa may mga kung bako man major ang change or harsh ang situation na pwedeng mangyari, pwedeng may diit na kambyada sa sitwasyon kung hainsun ng lugar. Opo. So what would be the advice? Don't panic, magdamog sana sa otoridad. Ano po tabi? Sa kuya, dahil kita magkaigwa konklusyon sa mga bagay na naobserbahan kang data kabisado kung ano ang gustong sabihon. Dahil makaka-create kita kipanik. Kaya puhan, adalan tang maray, magdangog sa otoridad, tapos kung may mga situation na naobserbahan ninda, kung nabasa na ninda yan na may connection yan, nabasa nindang resulta kisarong pag-aalal, dumasa na kita pwedeng maniwala. Ay, Although, tama yan, kaya lang, baka mag-abot kita duman sa sala na konklusyon. Opo. Mabalita kita duman sa mga unique behavior kang animals, ano? Yan bagang pato, Sir Cedric, yan ang pato, pag minadalaga na minaralayog ning kunyaan, sabi, mabagyo umauran. Ang related sa bagyo dahil pag talagang maugma ang pato, pagpapahiling ninda yan na maugma sinda dahil makakamati na naman silang dakol na tubig. Ay, kuan eh. No, sabihin, mauran or na gusto niya baga tubig. Iyo. Dahil kay to kana sa birak pa ko Sir Cedric, ang kataning mi may mga atama na pato. Tigbabahog mi nga ito ning pinulpog bagang sosyal kan mga buko niyan. Ngunyan, pag maobserba rin, pag mabagyo, sige yan, nagralayog yan, sige ralayog-layog ka yan, mabagyo yan mga after a week. Kaya na mamatian paano nila, may mga kambyada sa paghiro-hiro kang paros. Kaya malayog sila, nag-i-enjoy sila duman sa kambyada kang paros na nagkukusog-kusog, may mga kalayog sila dahil masabat sila sa paros. Garong araw ka yan. So iyan ang saro sa mga theorem, pero bako pa man iyan, dahil pa man dyan talaga kay konklusyon, dahil dahil pa yan kay konkretong pag-aadal. Although, sa theorem, na bako pa man talaga ko yan, saro na yan sa paghihiling. Iyo, tabi. Okay. Sige, so much on that, tabi, Dr. Cedric, sir. Dumang kita kay Sir Ed. Sir Ed Laguerta is a great loss sa Albayano, tabi, Bicolano, Sir Ed. Sir Cedric, ano po? Dakula yan na kuya. Kaya lang, ang sitwasyon baga is beyond our control, beyond human control yan. Diyos na makasabi. Pero, maski nga baga ito, retired. Naputol, Sir Cedric, maapod gira rekta, naputol sa kuyang 5-minute, Tas si Sir Ed Laguerta, nag-retiro yan, ang latest niyang employment is consultant siya dyan sa APSEMO. So latest niya kaitong employment before his demise. Before nagadan si Sir Ed Laguerta, yung dating resident volcanologist natin kan Fiborgs, si Sir Ed Laguerta is a consultant diyan sa APSEMO. Iyan ang latest na government service connection niya bago siya nagadan. So si Sir Ed mo niya nakaburol duman sir sa saindang sa saindang residensya sa Erosin. Kung niya ang siya ko digdi pasapsi mo, kundi dahil na siya na rin yung ngunya na panahon ni Gov. Grex.
dahil na siya nakarenew. Pagkatapos, kung buhay siyang yaw, papunta sa digdi, araw kanin na may linog sa Japan, siya na, mag-istoryahan na naman kami. Oh. Manungod man sa sitwasyon na nangyari. Dahil pagkabot sa linog, siya man ang pikukonsulta ko dyan kang inot. So Sir Ed is a great loss sa mga albayano. Iyo, talagang dedicated siya sa trabaho. Pagtrabaho talaga. Kung makaduman sila sa harong ni Ed sa Erosin, sa Mambon, Erosin, Sorsogon, simple siya na ang buhay. Dahil ka makasabi na arugat ang buhay niya sa profile baga kang pagkatawa niya na popular, na talagang nadadago sa radyo, maray ang tayo pag-interview. Pero pag nagduman ka, mahiling mo, simple siya na ang buhay kang pamilya. Ay, naku talaga no. Man of humility. Sobrang kasimpleng tao, Sir Cedric Tabe, ano? Pareho kay Punong Bayan. Kung mahiling mo si Punong Bayan, simple man ang buhay ka ito. Ang mas kang arong ka ito, dahil ka makasabing si Punong Bayan ang nagsadiri. Nako, despite kan sa iyang stature sa government service, ining si Sir Ed Laguerta, araw kay ito kasabi sa Tagalog, kapayak ang sitwasyon kan buhay niya. Simple sila. So, karong, kuya sana, normal na yan. Pagkatapos, kontento ka na kung ano ang yaon sa iyo. Ayun, oo. So, what are your plans because of his dedicated service, dakulan isinalbar niyang buhay and properties as well? Coming from Absemo, kamo ang talagang igwaning kwan sa iya, ano ang posibleng ibalos man niya to utang na bot? Igwa kamong move dyan na mag-request lamang sa sanggunian or what, Tabe? May planos na mag-request kami na hoping na pagkaigwalaman kay resolution ang sanggunian, panangod sa serbisyo, recognizing, tapos giving commendation, maski posthumous pagkang commendation naman kay Ed, dahil taro siya sa nagtrabaho, late kang 1990s, nagpuon na siya nag-ataman kang Mayon Volcano, kung saan duman kita nagpuon magkaigo kay zero casualty. Ay, naku, igwaning intimate and sentimental ko niyan, talagang connection sa ko niyan because duman nagpuon, so parang sa indong bilog ning zero casualty sa Bulkan Mayon. Bago pa yan magputok ang bulkan, ma-inform na yan. Ako ang primerong i-inform kaya ni Ed. Magbaba, magtaas. Pero ngunyan nga ni pag-alert level 2, dahil ako in-inform na ma-alert level 2 na. Pero dahil man ako nagsasabing negative. Pero itong panahon ni Ed, talaga well-informed ahead of time ang Absemo pag may activities sa bulkan. Tapos pag may mga linog, sa loob ki 3 minutes, automatic, aramin na yan. Pigi-inform na kami kaya ni Ed na arukan ni ang intensity o na ang focus, arukan ni ang magnitude kang linog na nangyari sa arukan ng lugar. Automatic yan within 3 minutes. And ako makaka-attest sa fact na yan, Sir Cedric, because maski off-air, this oras banggi, siga exchange of ideas niya to, nakakahurong kuman niyan. So, iba ang serbisyo ni Sir Ed Tabe, ano? Iba, talagang may dedication sa trabaho. Ayun. Talagang public service, bako yan. Naglab sa trabaho for public service talaga. Iyo. When do you intend na ipaabotin na sanggunian sa indong katuyuhanaan? As soon as possible, pero dahil ko aram kung makukontact ang session ba ganinda. Martes. Pagayon. Oo. Dahil ko nga aram ko nag-session ka sa hapon, pero ma-formal letter kami sa inda. Okay. O di sige Tabi, Sir Cedric, ano sa imong abiso sa publiko ngunya na taon 2024 kung ano sa tuyang preparasyones? Go ahead. So yan, magpreparasyon na kita sa linog dahil kung hindi pa kita tamaan ki major earthquake, dapat permit kitang preparado tamaan kita kidai. Nga may maiwasan ang casualty, maiwasan tang na serious damages na pwedeng sa parunta kung may makusog na linog. Ani kadua, baka ngunya na Mayo, kung mag-declare ang pag-asa na mag-cool down, mag-prepare man kita sa bagyo. Kung normally, pag nagkakaigwa ki drought declaration ang pag-asa, pag nagkaigwa kita ki pag-cool down kang drought sa bulan na Mayo, mga September, October, November, kung may bagyo, makusog iyan. Kaya lang, dahil sigurado kung anong lugar ang pwedeng tamaan. Mm-hmm. Now, sabi ba kan pag-asa yung projection, first quarter 2024, El Nino, manungod dyan, anong abiso Tabi ninyo, Sir Cedric? Ngunyan, okay lang. Ang epekto ng El Nino, bako sa to, mamamaki sa ibang lugar.
Kaya lang, ang pag-cool down kayo, hindi naman alam kung sa epekto kan bagyo, kung sa naman na lugar. Normally, pag may El Nino, ang sa ibang parte talagang kulang ang tubig o kaya ding tubig. Sa ibang na parte, sobra man ang tubig na pigbabaraha. Bako, yan pag sinabing El Nino, 100% sa bilog na Pilipinas, drought, bako, nagkapirasa na. Pero sa ibang lugar, pwede man na bahaon, pwede man na kaigo, makasok na oras. Ayun, opo. Igo akong iisip, Sir Cedric, kunya na taon, comes October. Ano nga na ito so importanteng petsa sa imo, sa buhay mo, October? Retirement ko. Paano na? Ay, nako. Dahil na si Sir Ed, tapos ma-retire ka. Pero mga 2 weeks before, ako ay siligis si Eugene ma-travel mo ako abroad bago ako mag-retire. Pagka exactong retirement ko, ayaw na ako digdi. For 2 weeks si Sir Eugene ang naingkarga mo. Gusto ko mag-celebrate kang birthday ko sa ate ko. Isus Maria, paano nakanbaya na sistema tani? Tibag ang albay. Tapos pagbalik ko, mahalakaw na ako sa mga ibang documents na ko pa natapos na even before the retirement date. Mahalakaw na ako mga 6 months before garo, 3 months before. Dapat ayos na ang mga retirement documents ko. Dahil na Dahil na yan tayo mapugulan because we can never turn back the hands of time. Aday na, magkita na lugod magtandem kada Miyerkules, regular na, kada Miyerkules. Iyo, tas wisdom mo, iyon, huhuguton minanggad sa programa. Di sige tabi, Sir Cedric, we just pray for Sir Ed. Tabi, ilulubong na yata si Sir Ed. No rin ang lubong ni Sir Ed? Ang naraman ko Sabado. Sabado. Hindi na magbago schedule ninda. Kung may magusto magpaabot yun ng tabang taan buhay talaga na Sir Ed para rihutan tios sa ikan na nga niso nag-describe simple ho na pamuhay day tapiguhon na araw kan kasimple ng buhay ni Sir Ed kumpara sa istatura niya sa gobyerno. Pero sa akin niya ang geologist kunan may karong ilaw mo ng job order kung aprobaran naman niya ni Coronel po si Governor Gretz na magkalaog lamang ito mas job order sa sarong akin. Ka-geologist makatabang ito sa Albay. Anong ngaran tabi? Babae si Edna. Edna Lagwertaman. Lagwer. Sige. Salamat, Sir Cedric. Mabuhay ka, tabi. Salamat. Thank you so much, Dr. Cedric Daep, Albay Public Safety and Emergency Management Office, sa satuyang pagkikipag-ulay. Oras, Pilipinas, 9:29. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue,
Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko, marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So, hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Farinas from Lando 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing.
Printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo ka nasa, dainang iba Joey Salceda, pagagos ang paghatod ni, serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Bago kita kay Chief Jimmy Pading Jim, may saro man na nagpartisipar sa tuyang tema through text so pinaghurunan niya mo anyato na Dr. Cedric na daep sabi digdi sa text. Good morning po Sir Pio and Sir Cedric. Digdi man po sa mo may mga nagruluwasan na mga alas o snake sa purok mi sa ginubatan. Very unusual po ta sa sentro po kami. These past few weeks, may mga nagruluwasan po na mga alas. Di ko pa aram kung related ini sa mga pwedeng mangyari sa masunod na mga aldaw o naistorbo sa tigtataguan ninda. Pero bilang pag-andam, kinapag-ingat, di po namon tig sa walang bahala. Salamat po. Di ba nakita nyo na Diyan man tabi sa ginubatan sa purok da ninda, sa sentro da asinda. Sus nagruluwas da mga alas apera ka itong duman man sa Ligao, sa West Coast kan Ligao na kunyan na na mga orphis uyan da sa ginubatan may nagruluwasan man na mga alas. Sus Mariosep naman yung mga natural na mga senyales pinag-urulayan niya mo kanya to na Dr. Cedric Daep. Sige, may mga istorya mo nakita sa luwas. Nasa linya na ansa mo yung chief reporter, kumpadreng Jimmy. Nasa linya si Chief Jimmy. Chief Jim, what's happening? Yes, padi maray na aga sa mga parantabay. Makakahuro niya to si very active Ma'am Che Rebeta, provincial agriculturist. Digdi sa probinsya ni Albay. Aramo niya to kung niya na 2024 mga priority kan sa Chief Jimmy padi nawawaraan signal niya to. Ako gayud maapod sa imo kumpadreng Jimmy baka kon yang connectionen ha. Ako unang maapod sa imo tabi pading Jimmy baad kon marayray digdi sa tuyang kunyan koneksyon. Okay na diyan dai manag sige, ako maapod kumpadreng Jimmy sa imo tanganing kunyan. Igo kita ning choice fallback position kumbaga sa linya kan komunikasyon. Yan. Sige. Yaon na pala si Pading Jimmy. Sige. Chief Jimmy Giraray, good morning. Yes, ipasa ko tulos kay Ma'am Che Rebeta. Ma'am, good morning. Happy New Year. Si Pio po sa Angkor sa DCGB. Si Pogi pala to. Hello, good morning, Sir Pio. Supogi pala niya, di. Ay, naku, Madam, good morning. Happy New Year, Ma'am Che. Salamat sa oras tabi, Okay, ngunya na 2024, Ma'am, ano ang kunyan? Ano ang parang thrust niya to sa Albay Provincial Agriculture Office? Opo. Ngunyan na 2024 po, nakafocus po tayo ngunyan sa tuyang rice program. Staple food baga po di Sir Pio. So, ngunyan naman na taon, naghahalat na po kami ngunyan na ngayong January na sana maibigay na sa ating mga farmers yung 5,000 naman nilang rice farmers financial assistance as their livelihood po di nga na po na kaming in partnership po ito with the Department of Agriculture na nagdi-distribute na po ng mga hybrid palay po para makapuo na po sila. Dakulo na po nagpupuo na ngunyan magtanom. So, ang susunod po dyan yung fertilizer discount voucher. So, FDB naman, tanganing po may fertilizer sila duman sa nagagamiton sa indang mga paroy. So, yun po, ang samuyang ngunya na January po na pighalat-halat na maitaw ina ini sa tuyang mga paraoma
Iyo. Dakol itong impormasyon na nabuhian mo tabi, Ma'am Che, inutuntango na ining sumanungod sa asistensya para sa mga parao. Makasubagong aga, mga as early as 7 a.m., igwa nang nagluwas duman sa Manila na bareta na digdi sa Bicol, pwede na daang mag-distribute anytime. Itong so 5,000 nga ni, and ang nakukot nga ni is si Director Tornilla kan Department of Agriculture para sa itong susubsidiya nga ni Ma'am Che. Opo. Iyon na yan sa gustong sabihin mo tabi, ano? Opo. Ayun. Yan na. Opo. Siya na po yan. Yung hali po yan sa RCEP natin, sa Rice Competitiveness Enhancement Fund na pigtatao sa mga farmers, na yun po, so ang tax baga po yan, Sir Pio, sa natin, import rice. Iyo, opo. Now, igwa na po kan, Madam Kamuning, predetermined na naghahalat na sana na beneficiaries tabi? Iwan na po yan po, Sir Pio, kasi yung mga nag-register po sa RSBSA, so rice, duman po ba sa registry system for basic agriculture, sa RSBSA natin, igwa na po yan ng mga beneficiaries. Yung 2 hectares below po, yun po ang bibigyan ng 5,000. Iyo. Now, naunambitan mo ka tabi, Madam, igilid ta na yan, anytime siguro pwede nang magbaba yan na subsidiyang iyan digdi sa Bicol. So bareta duman sa Manila sa kasubagong aga mag-alas 7. Now, manungod naman sa bagas, kumusta po, Madam, insofar as Alba is concerned, yung pamresyohan and yung supply, itong nababakal baga niya to sa merkado na bako itong mga mahal baga na mga imported, itong pang common tao baga tabi, Madam? Opo. Yung mga po yan. So, locally produced rice po natin. Sige. Sir Pio, opo, nag-range pa rin po siya sa 45 to 50, 55. Ganun po rin ang range nila sa ating sa merkado. Dahil nga po, yan din ang presyuhan mo niyan. Yung baga po, kaya ang fresh palay natin mahal. Kaya pag po yan, talagang alangkaw ang presyo kang bagas. Lalong daing NFA rice po na nasa merkado, yun po ang medyo gauge po natin ngayon. Kasi walang kakumpetensya ining mga private traders natin. Iyo. Pero kung natulon ang NFA rice sa sa merkado, medyo bumababa po ang presyo. Iyo. Madam, ikonta lang sa mga paraan tabay ta na we are talking of the ining bakong commercial rice. So nababakal niya to yan sa mga saudan, well-milled, boda regular milled rice. Yes po. Tama ba ang pagdangog ko, Ma'am Che, na insofar as Albay is concerned, mahal yung farm gate price kampalay, kaya mahal ngun yan, minaabot ning pira ito 45 to 55 per kilo tabi? Opo. Yes po. Ang tama rice. Po yan. Opo. Tabang man po kani sa mga farmers natin. Alam ko man sa presyo. Kaya lang, sa consumers natin, affected din po. Alam ko sa presyo din nung sa tuyang bagas. Pero yan po ang sa tuyang gauge po kasi yan. Pag alam ko ang farm grade price, pataas din ang yan po yung natin presyo yan sa market. Opo. Iyan paano ba dampig mo monitor mo iyan na intently ang sitwasyon kang bagas maging sa nasyonal? Ang sabi kang Department of Agriculture, sufficiente pa kita ngunyan. In fact, hanggang first quarter da kang taon ini, sufficiente yung mga ani. Tag-aranihan na. Now, i-correlate niya to digdi sa tuya salbay, nag-arani, why mahal yung farm gate price na minaresulta sa mahal sa bagas ng yaon sa merkado tabi? Kita man po, sufficiente pa man ang sa tuyang bagas digdi locally ang po ito, produce natin. Opo. Tama po sila dyan sa national na sufficiente pa man po digdi. Kaya lang si NFA baga po kaya talagang nagbabuffer stocking sila in case po mayroong mga mga kalamidad. Kaya talaga pong sana po ang mga farmers natin magpabakal dyan sa NFA ning paroy. Ang provincial government of Albay po nagtao dyan ng 3 million
na i-release na po yun ni Gov.Gre sa INDA, sa NFA, na ang mapabakal po dyan na mga farmers, may 3 pesos na additional po. Ang sinasabi nilang palgo. Parang ano po yun, tabang sa mga farmers natin dito sa Albay, kung magpabakal sila dyan sa NFA, plus 3 pesos. Halimbawa, ang 19 pesos plus 3 po yun, magiging 22 pesos po. Iyon. Depende po yan sa NFA. Kung ang fresh nila 17 plus 3, magiging 20 po yun. Iyo po. The problem is, Madam, araw ni Madam Che, ang mandato paano ka ng NFA, kaya dahil siguro kitang nahiling dyan ng NFA rice sa mga saudan, because ang mandato ninda ngunyan, bago na baga, mapaluwas lang sindakan bagas kun igwanin kalamidad. Tama po. Kaya arog kaan, kaya dahil na neutralize itong su kompetensya, kaya minamahal man ining sa mga regular meal, buda well milled rice tabi, Madam Che. Opo. Pero kung siguro po, kung dakul sinda na mga nababakal na sa tuyang local farmers, siguro po, sobra-sobra yan na pwedeng ilaag digdi, iluwas ta digdi sa tuyang po, sa market. So would that be an official appeal coming from you sa bilang provincial agriculturist, Madam? Kasi di ko masyadong masabi po yan, Sir Pio. Kasi kami kaya, may ibabaw po kami kaliwa ng Pangulo. Ngayon, nag-request po kami sa NFA na kung pwede magpabakal digdi. Pero limited lang po ang naipapabakal ni mga 20 kabans lang or bags per midigdi per day. Kung per ang activity dito sa kaliwa ng Pangulo. Yun lang daw po kasi ang kaya nilang iluwas. Iyo tabi. Sabi ni NFA. Opo. We will go into that sa kadiwa. We will go into that. Igilit mo na yung tabi, Ma'am Che. Now, sa indong pagmomonitor kan sitwasyon, halang ka yung farm gate price kamparoy, kaya halang ka ang presyo kan bagas na dyan sa mga merkado. Ano siling ni Madam? Tama lang na sitwasyon na yan o may nagmamanipular, nag-hoarding kang presyo o kan supply o nagmamanipular kang pricing kang bagas tadig di sa Albay, yung mga komersyal, or natural na efekto dahil ni nagmamaniubra tabi? Opo, natural man po ito. At alam ko, so, pagbakal man ka ito fresh or hindi, ang palay po na dried and clean. Kaya dapat man po, i-equal man na ito ninda duman sa presyo. At saka, nakaano naman po kita, di ba, dati si President ang 40 to 45, ceiling nila. Kaya lang, hindi pwedeng palagi nakasiling tayo. Pero, naano man po ito sa tuyang mga traders na 45 to 50, ay gawa pa man po kitang nakukuakaan ng mga presyo. Po. Dagan, magayon na po ang mga bagas mo yan, locally produced talaga. Iyo. Okay. So galing sa ina, po, na-stock na, tapos nalalagan kung ano-ano ngayon, taling daing ngayon, ki weevils, ikaw baga po kaan. So, ngunyan, pagkasira mo ng baga sa, sa merkado. Opo. Ma'am Che, ining sitwasyon ta na sufisyente patabi yung yaon dyan sa farm gate, buda yung yaon na dyan sa saudan, how long will this last tabi insofar as Albay is concerned? Last ng ating sagkod do arin tabi ini magiging sufisyente ining sitwasyon tang ini na igwa ning bagas pa kitang nababakal na commercial rice and igwa pa ning nababakal sa mga parao man na nasa farm na paroy. Sagkod do arin tabi ini magiging araw ka stable sa indong pag-adal considering yung supply kan bagas asin kan paroy dito sa Albay. Opo. Sa iling ko po ngunyan, nag-arani kita dakulman so ani po ta, sufficiente man kita sa ani tang ngunyan. Siguro po, maabot naman ini, pag sa abuton susunod na harvest natin. Opo, ngunyan po kaya ang Sir Pio, taranong na sa mga farmers sa first district, na inot na sinda. Tapos in second district and third district, nag-iriro na po. Kaya siguro mga siguro na pakitaan. So, diretso lang po yan, Sir Pio. Yan. Naihapot. Nakikita ang kalamidad niya. Iyo, opo. Po lang natin. Opo. Naihapot ko an Madam Tabi, tanganing maistabiliser ta,
sa satuyang mga listeners and viewers na tibaad may magmanipular and coming from you hanggang Marso pa. Taking in consideration ining supply niya to nin paroy as in supply nin bagas sa merkado. Over. Hello, naputol si Compadring Jimmy. Ano? So hanggang Marso pa, at least igwaning assurance yung mga parantabay natin, mga konsumidores. Ma'am Che. Okay, pare. Hello. Hello. Opo. Napusod po, Ate Pio. Opo. Balikan tayo ito, madam, so question ko na naihapot ko ito kung sa indong projection sa agriculture, diyan sa Apaw, na sabi mo baga hanggang Marso pa ining supply niya to sitwasyon kan bagas, naihapot ko yan tanganing coming from you, ma-assure na ang publiko na daining rason na biglang mag-spike up iyan, tayaon pa, suani, yaon pa susupply nin paroy man sa mga saudan. Ayun, okay. So hanggang Marso iyan, tabi madam, ano, Marso? Possible hanggang March iyan. Opo. Pero mga February, may mag-ano niyan, mag-ani na po niyan. Kasi sa first district, na inot na po eh. Ayun. Oo. Kaya continuous lang po ang pag-harvest. So, iwan naman supply kita. Oo. Opo. Sige. Madali, Ma'am Chi, I don't know, may nag-upload sa telepono, tibaad kun may kahapotanin. Inda kun ma-monitor dyan tayo. Ipaponpats ko lang kani sa mic. Hello, good morning. Opo. Good morning, Sir Pio and Madam. Opo. Ako, sa opinion lang po, maski mag-Marso na, maski harvest season, ang presyo kang NFA ay magbababa dyan sa regular price steering kaminot, mga 25, 20, 30. Sir, we're not talking of NFA rice. We're talking of the commercial rice. Tayo so NFA, dahil na po kan. Commercial rice po, sir, kita. Yes, because let's just involve, maski commercial rice, maging ko, rice yan, that's para sa mga tao, consumers, inisip na dito, so price yun, nahirapan na kitawan sa presyo, 60 na. 60. Ang sir, ang figure mi paano din ni Madam Che, we will qualify. Ang figure mi di itong so commercial rice na hali sa mga locally produced farmers niya to tabi, sir. Itong supiga sabi mo na sa haralang kauna, ibang klase po ito, yaon na po ito talaga dyan. Figuro lang tadig di, so local supply tadig di, na ang presyo is minaabot lang sa 45 to 55. 45 price now is damaged rice, considered as damaged, like classified. Opo, sir. Ano po ang punto mo? Please go to the point directly po. Ang gusto kong point to sa dapat sa New Year na barago naman yung pang rice na po. Hindi naman so ang mayaman na presyo. Gusto mo naman, dahil naman taga-DA, taga-DA na yan. Dapat mag-give us in the logic, bako na siya para rason, para dulong-dulong, sa taas kang kuha na yan. Kung pwede ba yung clarification bill na yan. Kung pwede sila bago naman nila yan, i-process nila yan. Kaya yan na clarification bill, kakuhaan kang NFA, function. So, pinipili na yung sa NFA, na di makabakal, di makahel, di makatinda, di maka-import, di mga baratong paninda. Where's the government? Where are we talking of the private price? Okay ka na, Sir Tabe? Okay na po? Yan lang po ang hapot ko. Sana ang government is supportive sa mga tao. Not talking of the corona sa business, for the favor sa mga farmers na mga mayayaman. Not like. Okay na po, Sir Tabe? Hindi naman sa mga tao sa masa. Kaya so the communication shall be favor on the mass, not on the few mga magagaling dyan na negosyante. Thank you lang, sir. Okay, thank you. Okay. Sige. Madam Che, tabi medyo off tangent. O di sige tabi, madam, medyo makwan kaya. Ano pa ang dagdag mo tabi diyan apera sa rice tabi, sa albay, asigurasyon tabi? Hello, Ma'am Che. May monitor ba tayo? Hello, Ma'am Che. Hello. Sigurasyon po na kingwa kitang supply ng rice. Ano po ang dagdag mo pa, asigurasyon sa mga albayanos bilang head kan Albay Provincial Agriculture Office sa satuyang thrust ko niyan? Go ahead, tabi. Salamat.
Opo. So, sige po, Sir Pio, ito na po ang sa tuyang mga programa na, ikaw nga kita programa digdi sana, Sir Pio, yung ang digital clustered rice farming na papautangon sa mga farmers natin na sa cooperative. Dahil po iniki-interest, pero ikaw po kaya silang pagsisigil dumanap parang management fee na kung kukomputon mo per hectare para mga per square meter 1 peso man sa nangani, so bali management fee ka ito Tapos Sir Pio, magayon nito upot ang programang ito, ma-avail ka mga farmers tayo sinang gagastuson. Dahil sinagagastuson, ang sa indang mga kaipuhan sa pauma, itatao sa inda, may 5,000 sindang livelihood ninda. So gabos po nindang kaipuhan duman sa ang pag-prepare kang sa indang field, ang kay indang uma. Duman pa nakacharge pa po duman sa indang sa indang loan. Magayon nun po iniyo. Kina, ang sabi kaya duman ng mga farmers, abo nilang ipabakal duman sa cooperative, itong harvest. Sabi may okay lang naman yan ipabakalin. Ang purpose lang naman po ng cooperative kung nga gusto magbakal ito o bukalon sa inda, taning da isinda ang oportunista baga po mga traders na pabakalon sa bababa na presyo. Opo. So tamang presyo po, itao sa farmer. Taino nga ni po, ang sabi mi, abang sa inda, tatabangan po talaga sinda duman. Kaya lang, iyon na po ito nga na may di pa masyadong naintindihan ng mga farmers. Kaya diit pa lang po nag-enroll duman, nagpaparegister. Pero nakahanda po yan sa 5,000 hectares na digdi sa Albay. Kaya lang, ang mga farmers baga po natin, hindi masyado pang na-internalize siya to. Diit po masana po ang nakapaano mo niyan. Last cropping season, 300 lang. Pero nga na, sana magdakul-dakul na po para tabang ini sa inda. Po. Yan, ma'am, so naintindihan nidang magayunong po inyo, mapadakul po ang produkto kapag hybrid po ini. Ay sinagagastuson. Oo. Pag haliyon man lang. Kung kung nabagyo, total baga po, opo, guaranteed siya. So PCIC po, babayadan. So utang ninda. Kaya lang, daisindang produkto, parehas man lang. Kung sa trader ka nag-utang, may utang ka na, dai ka pang produkto, pareha ito, dai ka ng utang, wala ng produkto, napo naman kita. Parang karong ka ito po, Sir Pio. Okay. Yan, sana naming magayon na programa hindi. Sige, Madam Che. Sir Jimmy. Salamat po. Okay, so yan tabi si Ma'am Che. By the way, digdi ito, halimbawa may mga farmers, digdi pwede mag-inquire, ma'am? Opo, pwede sa mga LGU. Sa mga LGUs. Okay, pwede man digdi. Okay, so yan tabi si Ma'am Che Rebeta. Pading Jimmy, Chief. So kadiwa, oral daw igwa dyan, over? Ay, may pahabol tabi, Ma'am Che. Ang kadiwa, oral daw, igwa digdi, ma'am. 15:30 kan bulan. Limitado man sana. Okay, sige. Okay, so yan tabi Ma'am Che Rebeta, Provincial Agriculturist, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa kumpadreng Jimmy kasabay si Madam Che Rebeta. Pading Jomar, standby ka. Nakaabot kita, nagsobra na ngani. Mabarita mo na sa Angel Budahanap Buhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pig-inganyar kan Department of Migrant Workers o DMW ang mga Pilipino sa Japan na naafektaran kan makusog na linog na makipagkoordinar sa indang opisina sa Osaka. Ini para matawanin tabang pinansyal sa tahaw kan krisis. Sigun sa DMW, an kaipuhan gibuhon kan mga apektadong Pinoy, iyo ang mag-email sa inda o kaya mag-upload sa hotline kan Migrant Workers Office sa Osaka. Sa ngunyan, sobra na sa 50 ang gadan sa nasabing linog, mantang nadifisilan nin marhay ang mga rescue operation dahil sa padagos na pagbulos kan makusog na pag-uuran sa mga apektadong lugar. Yara pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Padingnal. Diretso kita kan mga istorya. Nasa linya si Compadreng Jomar. Thanks for waiting, Pading Jomar. Good morning. Redial uli, reconnect uli Pading Jomar, and signal na lang Pading Nal kung okay ang connection. Belta na kita sa programa. Ngunya na pagkaaga. Sige po. Yan. Na at least igo kita ning assurance sali kay Madam Che Ribeta na yan an pamresyuhan ka yan stable kan bagas yung commercial rice tayaon yung supply and daining nagmamanipular locally digdi sa satuya sa Albay. Yan po tabi kaya naihaputaan kay Madam Che na Ribeta. Sige. Di sa iba pa niya tong istorya ngunya na pag-aldaw. Good morning palantabi dyan sa kay Sir Popoy na Balmez naka Orestoreta Kasubagot na naghapit kita dyan sa St. Jude Church. Good morning Sir Popoy, mabuhay ka mo dyan sa padago sa pagantabay. Salamat po sa JRB Calibration and Battery Center. Yan, mga baterya lalo na goma yaon dyan tabi sa inda.
Pati na po mga branches nila sa Ligaw, sa Kamalig, igwa, sa Tabaco, sa Naga City, igwa sinda tabi ano. Pati mga fluid sa auto, igwa sinda dyan, mga belts yan. Good morning tabi sa Indo. Sir Popoy, salamat din maray sa padagos na pagtitiwala sa DCGB. Sino yung may established na linya, may connection pa ding nald? Pading Jomar, establish ka na lang giraray kang linya tabi from 1st District ha. Pasok muna natin si Ands. Good morning, Ands. Please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, sarong semana ang nakalihis kan nangyari ang pagrasay ng daga sa barangay Boragwis, partikular na sa Purok 1 kaini. Naghahalat pa balan sa good sa ngunyan ang Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO kan magiging assessment kan Mines and Geosciences Bureau o MGBB call manungod sa sharing na bagay. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News mo niya na pag-aaga kay Engineer Ladi Azur ang pamayo kan CDRRMO sa iyang sinabi na nasa kamot mo niyan kan MGB kung ano ang magiging disposisyon sa nasambitan ng daga dahil sa sindaan na may aram kan assessment kini asin kung pwede pa ining mapakinabangan o magamit. Sa ngunya na naghahalat pasindanin assessment dahil sa MGB o mantinidong off limits go na ini sa isay man na tao dahilan sa posibleng magkaigwapanin na peligro ini sa mga maabot na oras lalo na kung magkaigwapanin pag-uurana sa syudad kan Legazpi. Was there a mention tabian sa pakipag-uloy mo kay Engineer Ladi manungod duman sa geohazard mapping, taigwa na kanin pinaggibo ka ito several years ago yung DNR so abigatang engineer man yan sa sa Mines and Geosciences babae igwa na kaan ginibusinda geohazard mapping and it was inda ko nakababa na diyan sa city government tabi over. Roger, may eksisido sindang geohazard map sa PIO pero kung magigamduman ta kan mga nakalihis na bulan, nagkaigwanin updating kay ni an NGB. Kung kaya, sigun kay Azura, halato ninda kung ano mananggad ang disposisyon kay ni, baka nakasabay ini duman sa geohazard maps. Iyo, dipisil kung ang babasaran, so outdated mananggad. Kung igwa, basado sa pahayag ni Engineer Ladi, kung igwa, bago yung DNR. Pero kung dai, yung gagamiton yung dati. Dati. Okay, sige. Itong lugar, anong klasifikasyon kayo? So sa planning kan city, ano ba urban housing ba ba 'yon? Pwede ba residential? Pwede sa residential sa PIO. Alagad ang nailingmindang rason ko na biglang o kaya naglumoy inita. So accumulated na da sa PIO na pag-uuran luminumoy na ining daga dahil na kinaya so pag sustenir kan residential nakatugdok dyan. So minarumsum ng todo. Okay, sige. Okay, kopya. Sa tabi sa PIO, ang follow-up kan DCGB News sa Lididi sa Luwas. Ang Galero, DCGB. Salamat sa istorya hali dyan sa Luwas. Kasabay si Engineer Ladi Azur kang City Disaster Risk Reduction Management Council. 14, makalapos alas 10, yan, estabilisado na ang linya, nakakonektar giraray kay kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning, giraray. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantapay. Naputulak ko sa bago ta. Nasa lawag ako kang session hall. Luminuwas ko na ko ta maigwang committee hearing may connection ini sa mga motorized bangka na nagbabirahe digdi sa Tabaco na kadaklan daing mga permiso sa marina ta daiman nakakomply kan sa mga sa standard baga SOLAS na SOLAS so dapat ang is fiberglass na sa mga araw ba kaya so anyway ongoing pa. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, excited si Vice Mayor Nestor San Pablo. Digdi sa taong na 2024. Inihuli ta ngunyan niya na si Ripa na baka lamang ngunyan na taon
maokupar na ninda sumagayunon na edipisyo. Bigong soro site na ni amigo ni Vice. Roger. Victor teleskopyo na. Baka lang mga ya, 2024. Dahil naabutan na bakuna akong Vice Mayor. Nagkakapirang bulan na sa mga. Salbayan. Labi pa man, labi pang sarong taon. Labi pa sarong taon. Labi pa magkatana lamang bagong opisina. Bako lamang ngayon maglampaw ako bilang Vice Mayor. Maka-opisina sa magayuno na edipisyo. Sige, na sige. iyuan legislative building na nabubuktak sigdi sa Karangahan Boulevard sa tubangan sa Kansiga Memorial District Hospital. Sinabi ni Vice Mayor San Pablo sa pakikipagoron sa DCGP News na dainang ano pa man na mga kaulangan para dai matapos asin makabayusin da. Iyo. Ngunya na taon sa pakatapos ka nagkapirang taon na napipinsyente dahilan sa iba-ibang mga kaulangan. Oo. Magigirumdoman na ang primerong naging kaulangan kaya inipadi iyo itong 2 kwarto na kulang para makompletaran so sanggunian panglungsod kan tabako. So ex officio initsapwera. Daing espasyo duman. Di na ipadago sa construction, binabago. Actually, hamana sa building ka ito so binago sa interior kan second floor para maragdagan ki 2 kwarto. Dahil manugaring nabalyuhang giraray. Iyo. Dahilan ta, dahil man pala na pundo so sa interior, so finishing. Yan. Ayan. Na inalukaran ito, asin ngunya na 2024 ma-implementar, magagamit sa pundo para sa finishing, kaya ito ng kabos. Yeah. Pati naman so pundo para sa paggagan mga air conditioning unit. Asin iba pang mga kagamitan sa laog. Narubduban ko pa ding Jomar, igwa pa nga dyan yung nakakapendyente ata, yung koneksyones kang internet di ba? Roger, kasabay iyan so sa digitalization, kan sanggunian panglungsod kan tabako, kaya dahil mana-implementar digdi sa old building, dahil lang tadumana, ikakarabit gabos sa bagong building. So, excited na si Vice. Pero may good news and bad news digdi. Nata. Good news sa mga pasyente sa Siga Memorial District Hospital na mahagad din tabang sa mga miyembro kag konseho. Tama ba yun na sa natin kitinampo? Nako ko ako ang logic mo, ang posibleng mangyari. Good news, paghali sa Siga, pagluwas sa gate, solicit. May problema sa pambakal kang bulong. Matatanaw so dakulao na magayuno na building. Mabayo sa nakandinampo. Hirakman, sige. Bad news. Bad news sa mga konsyal Buda kay Vice. Dahilan sa kaparehong kadahilanan. Mabayo na sa nasumaragat kitabang. Kay puha dyan ang halawig na sustinasyon. Yung mga ganan, Ay, naka, sige. Dahil naman yung marayuta. Yan na kaya. Pero sinabi kan Mayor na parte na iyan kan pagserbe sa publiko. Dahil tayo iwasan ang mga mahagad kitabang, maski sa kasumuksok, pwede kang hanapon kan mga iyan. And at least, kumpadreng Jomar, lehitimo na naghagad ng tama. Igwaning kamatayan. Tama iyan. Direktamente hali mismo na sa ospital. Correct. So, legit yan. Legit. That's good. Makakatabang kitang todo. Makakatabang ng sitwasyon. The best. Sige. Yan pa rin, magdagdag na bareta. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Gari pigtuturo teleskopyo na ni amigong Vice Mayor Nestor. So, opisin mo lang gayon mahamot-hamot pa bagong pintura. Malinig. Ang problema, dahil panagad nakakatungtong, dahil panagatiba lamang ngayon na 2024. Makalaog na dyan, makagamit man lamang bago matapos ang turno kan opisina ko ngaya. Ay, duman naman sa nagharagad din tabang, no problem, at least legit. Makakatabang kita duman sa tama talagang tabangan. Tahali mismo dyan sa ospital, mabalyo sana, uyan, mahagad tabangan tapo yan. Conveniente na tabi,
Sige. Kumpadre Ngal, what's happening? Good morning, man. Good morning, pade, na pipindyente pa ang planong solar street lights sa mga halarayong barangay kan Legazpi, talo digdi sa southern part dahil kanday natatapos pang road widening. Sa informasyon ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa pagbisita niya sa mga barangay, siring digdi sa barangay Maslog, tinuga niya na ang solar street light dahil sa ruini sa agrangay kan barangay na pigpaabot sa iya. Willing naman anak ko Bicol na implementar ini sa lalong madaling panahon. Oo. Alagad ngunyan may problema pa dahil nagdua-dua pang ma-implementar ini dahil may informasyon man na nagbutwa na ipagkapanagos na ngunya na taon ining road widening. May initial ng informasyon na mapapod na nin meeting giraray sa mga residente ang DPWH para sa siring na plano na implementasyon kan road widening na sa ngunyan. Yaw na nakaabot sa may boundary kan Lamba Maslog, asin digdi masawapon yaw na digdi sa sitio Anunang. Yan. Kaya piglalauman na kung magkapanagos ang road widening, dipisil man na basta sana may bugtak ang solar street light. Oo. Dahil baka masayang sanang tamaan man giraray kan road widening. Yan. Kaya may inot sa road widening Tama. bago so street lights Iyo. para dahil masayang ang pondo kan gobyerno. Halat-halaton sana, tayaw na supundo. Kunyan lang, kumbaga technical matter lang. Di ito na bagay lang, halaton mo na sa road widening. Aning, Koordinasyon man sana. Koordinasyon sana. Kung maski day pangani gyud sa road widening, itama na sa pagbugtak kan solar street lights. Duman na sa Anyway, tamang ang gapos sukol. na yan, maagi man sa technical team kan DPWS lalo na. Kaya Iyo. mas nasasabutan ninda kung ano mga dapat garibuan na importante ko niyan. Yaw na, naghiro na ang mga koordinasyon sa barangay level. Roger! Yan pa yung informasyon pa di southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng lalo dyan sa sur na mga barangay kan Legazpi. Saro pang report bago kita magtapos ngayon na Huwebes. Joshua, good morning. Go ahead. Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag man niya tong bareta. Dako lang kaugmaan asin pagpapasalamat kan Bureau of Fire Protection o BFP Daraga. Sa gabos na mga Daragenyos dahil ta naging maingat sinda sa naging pagsabat kan bagong taon 2024. Sigun kif Senior Fire Officer 1 Kenneth Nieva tagapagtaram. Zero fire incidents asin wala man in darakulang emerhensya sa Daraga. Kad uminaging holiday season ining Pasko asin bagong taon. Naging epektibo ang kampanya kan BFP na halos oral daw nagbabandilyo. Nagpapasyar sa mga barangay asin mga establishmento de negosyo tangani ng pagirumdumon kan mga paaging iwas kasulo. Kan taong 2023, Enero sundo Disyembre Serpio, 33 na insidente ninsulo ang na-record kan Daraga Albay. Kon kaya sigun ki Nieva, magiging tuloy-tuloy na asin mas pakukusugon pa ang regular na paglibot barangay asin sa mga establishmento. Tangani man ining 33 na ini, dahil man lumagpas digde ang may restrong kasulo. Ngunyan na taong 2024. Dagdag pang patanid ni Nieva ngunyan na nareparo nagpupuo na naman na mag-init ang panahon. Maging attentive kita kan mga gamit sarong lalong-lalo na ining mga appliances. Saro kaya ini Sir Pio sa nagkakausa din sulo mga appliances na napapabayaan. Kon kaya mas maray na ang nag-iingat pasiguro sa laog kanarong kaysa man matumpos gabos na pinagparagalan na mapundar. Roger! Dagdag pang bareta with boy Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya halima dyan sa Bureau of Fire Protection Daraga. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan.
Sa pangarang kambilog na Fuerza News Team, Padingnal Baldo, Technical Control, Jerome Nico Martinez sa IT, Thresia Marilitana, siyempre, an sa tuyang kapartner sa Newsroom News Direct Mar, Angel Jen, kasamuya pong News Portal Gmus asina News Team. Ako po si P. Fernandez, salamat kan sa inyong pagantabay, day maghali tulos na masunod News Direct Mar, and good morning!